Allin chamusqachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Luciano Pereira nisqata imarayku. Kay chaskisqa Ana Prayota 33 51 nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta. Chantapis kay takiy runa mana sapallanchu takenqa, takenqa kay waj takiy runa kashan Soledad Pastorutti nisqa paywan sumaqta querenqa kay takiyta yachachiway mana qanwan kawsanaypaq. Chayta takirenqanku, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus chimparimunku kay kanalman, pichus chaski apachimuwanku, pichus chaskikunku kay kanalpi. Chaypaq sutinta watasaq kay caja comentariospi ñawirinankupaq. Hinallatataq mañarichiyman kay runa masisninchista kay Argentina suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay iskay takiy runamanta, Luciano Pereira y Soledad Pastorutti nisqamanta. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo a Luciano Pereira a petición de la suscriptora Ana Prayota 3351. Por ella vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este gran artista. También decirles que él va a cantar acompañado de la artista Soledad Pastorutti. Es por eso que ustedes, si conocen a estos dos artistas, comenten todo lo que sepan en la caja de comentarios. Así también pedir a mis hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan de Luciano, de Soledad y también de la canción. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, aquellas personas que me han enviado mensajes. Sus nombres anclaré en la caja de comentarios para que vean que sí veo quienes se suscriben, quienes me mandan mensajes y voy respondiendo poquito a poco los mensajes. La canción que van a interpretar estos dos grandes artistas son Enséñame a vivir sin ti. En quechua, Yachachiway mana qanwan kawsanapaq. Eso es lo que vamos a escuchar y ver, y como siempre lo que yo sienta, entienda con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqta masis uyarispa qhawarispa kay takiyta imachus rikch'arisonqachis video imatachus qankuna kay ukhuykichispi sientikunkichis tukuy chayta qhelqarimuychis. Kunan uyarina qhawarina kay takiy. Si toda Argentina fuese cantante, no se llamaría Argentina, se llamaría Soledad Pastorutti. Vaya piropo, ¿eh? Dos grandes voces, dos grandes cantantes, dos grandes artistas de Argentina y tantos artistas que tiene Argentina. Vaya abrazo de hermandad. Y la gente... Escuchemos lo que van a cantar. Uyarina imatachus niwasun takiyniwan kay iskay takiy runa. Uyarina. ¿La saben? A ver si es verdad. Una calle, un café, salgo a caminar a ningún lugar, solo acompañado de tus recuerdos. Mucha gente, ¿eh? Y me quema este frío de la ciudad, duele hasta reír, cuesta respirar, solo oigo tu voz en medio del silencio. Sigues tan presente aunque no estés aquí, tú tienes la magia que me hace feliz, el poder para aliviar mi sufrimiento. Enséñame a vivir sin ti, oh, no te alejes más de mí, que ya me di cuenta que el sol en tu ausencia se vuelve de hielo. Enséñame a vivir sin ti, oh, no te alejes más de mí, que mi corazón en tu ausencia es un mundo que no tiene cielo. Soledad Pastorutti. ¡Wow! Inmenso el teatro, no sé qué teatro es, pero estamos disfrutando la canción de Enséñame a vivir sin ti de dos grandes artistas, interpretados, se puede decir, por dos grandes artistas. Al mismo tiempo, yo agradezco a Luciano que nunca me haya bloqueado las canciones que he reaccionado. Soledad, no es que ella me bloquee, sino YouTube siempre ha bloqueado las reacciones, como de Abel Pintos y tantos otros artistas. Pero al mismo tiempo yo aprecio su talento. Ya les he dicho que yo no soy profesor de canto ni profesor instrumental, no. Solamente me gusta escuchar la melodía, lo que me transmite, lo que me hace sentir, variedad de emociones. Hasta a veces he soltado un poquito de lágrimas y llorado profundamente una vez terminé una reacción. Pero ustedes, ¿qué me comentan de esta canción? Yo puedo decir que se trata de una ruptura, de una relación. No lo sé, vamos a seguir escuchando y según a eso iré comentando. Noqa nini llaqtamasis, imatani iman kay iskay takiy runamanta, paykuna takinku sumaqta, kunkanmanta lluqsinku tukuy takiykunas, munakuymanta, khuyakuymanta, nanaymanta, tukuy imamanta, chayman hina uyarispa noqa qankuna ichapis waqankichis. Chantapis nini kay pachilikuni kay Lucianuta mana bloqueawasqanmanta videosninta, ari Soledad, chanta Abel Pintos, chaykuna kay YouTube bloqueawarqa, hark'akurqa ninchisman, mana wicharichimuy atirqanichu, imarayku nin mana qhawanqachu ni pipis nispa, chayraykus mana wicharichimuy atinichu videosnin kay Soledad pata, Abel Pintos pata. Chayman hina nini kay takiy kanman tukukusqanmanta uj munakuy. Ichapis qankuna waj hinata rikch'arinkichis chayman hina qillqarimuychik. Kunan qallarina watiqman qhawariyta. Hoy me duele saber que esto sigue igual y no entiendo cómo hacer para olvidar que éramos felices, todo era perfecto. Sigues tan presente aunque no estés aquí. Tú tienes la magia que me hace feliz, el poder para aliviar mi sufrimiento. Enséñame a vivir sin ti, oh no te alejes más de mí, que ya me di cuenta que el sol en tu ausencia se vuelve de hielo. Enséñame a vivir sin ti, oh no te alejes más de mí, que mi corazón en tu ausencia es un mundo que no tiene cielo. No. Enséñame a vivir sin ti. Vaya, uf, es como si hubiesen engranado perfectamente a la hora de interpretar esta canción, porque ellos no lo practican para hacer un concierto de este tipo. Pero al mismo tiempo dice, enséñame a vivir sin ti, yachachiway mana qanwan kawsanaypaq. Uf, es una palabra muy fuerte, se puede decir una frase muy fuerte, porque muchas veces cuando las parejas terminan su relación no saben cómo vivir el día a día, porque todos los seres humanos no sentimos la misma intensidad de amor por una persona. Es variado. No sé ustedes qué dicen, pero al mismo tiempo también nos enseña que tenemos que superar, de seguir adelante. No podemos quedarnos atrás. Las personas estamos hechas para amar y ser amados, pero siempre tenemos que intentar amar con la verdad, con el amor sincero y puro. Eso es lo que entiendo. Noqa nini llajta masis, kay takiy runas yachachisqapis jina kankuman sumajta takirinku. Chayman jina noqa nini kay yachachiway mana qanwan kawsanaypaj nispa takirimunku. Imarayku wakinkuna sawarakuytawan t'akanaqakunku. T'akanaqakuspa mana yachankuchu imaynatachus kawsayta chay ch'ampanwan. Tukuy runataj mana kikintachu munakunchej, wakinkuna astawan, wakinkuna mana. Chayman jina kawsakunku sapa p'unchay. Noqa niyman, noqanchis kawsananchis tiyan kallpawan, saruspa mana munakuyta. Astawan munakunanchis tiyan uj warmita uj qhari rejsisparí sut'illata nina tiyan munakuyki nispa. Ma munakunkichis chay ama ima niychischu saqerapuychis ripuychis. Chayman jina sumaj munakuywan kawsasun. Mana chayta ruwasun chay llakillapimi. Kunan qhawarina imapichus tukukunqa. Oh, no te alejes más de mí, que ya me di cuenta que el sol en tu ausencia se vuelve de hielo. Madre mía. Mi corazón en tu ausencia es un mundo que no tiene cielo. Uf. Sole, enséñame a vivir sin ti. Enséñame a vivir sin ti. Wow. Un gran video. Veremos en qué termina. Y un gran abrazo. ¡Guau! El auditorio estaba lleno, no sé cuánta gente entrará en ese teatro, no lo sé. Ya ustedes dirán, pero estaban, vamos, con ese como de adrenalina, pero adrenalina de sentir esta canción y de cantar junto con ellos, grabarlos y tantas cosas que se hace en un concierto. Uf, yachachiway mana qanwan kawsanaypaj. Es una frase muy dura, muy dura para muchas personas porque el proceso de curación de una persona cuando termina una relación es duro. Pero tenemos que hacerlo, no podemos quedarnos ahí con ese corazón roto. Tenemos que cicatrizar y salir adelante, porque esa es la vida, ese es el amor, se puede decir. Y como siempre voy a dejar el link de Luciano Pereyra para que ustedes vayan a su canal, a suscribirse, a comentar, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Luciano. Y también no se olviden de mencionar el canal. Noqa nini llajtamash kay qhawarikunchis kay sumaq video chay chhika runa chay hatun wasipi, mashkha runachu yaykunpis ari may yachanchis. Chayman hina paykuna qhaparinku, takinku, tukuy ima. Cosa pacha chayqa. Chanta nini kay k'aytuta hina saqesaq canalninman kay Luciano Pereyrajpata qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskit hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun. Chanta ama qonqaychichu, niyta kay canal Max Sin Fronterasman hamursayku, chaypi yanapayku takiyniykita nispa. Kunan kay kamalla kachun llajtamasis allin pachiwaj videopi tinkusun.